Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ nhiam ɛ nɛr malä. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel mi go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn, kɛ go̱r kɔn ɔ dee lɛri dee kɛ wä gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɔ dee kɔ ruac mɛ dee ni jɛ nyuak kɛɛl. A ruac bal iŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ a ruac ran tuɔɔk rɛy wec kä Israel. Kamdiɛn kɛnɛ Palestine kiɛ kamdiɛn kɛnɛ Gaza. Ɛn thɛnydɛ ca tha̱a̱ny ɛn ɣöö ca mɛn da̱ŋ rɛw ti di̱t ca kɛ lony. Ciek kɛl tëëk kɛ run 74 kä ti ciek kɛ dɔ̱diɛn tëëk kɛ run 35. Ca kɛ lony Hamas kä mɛn ɛ tɔ̱ kɛ mɛn ji̱ Israel. Kä ɛn rɛy ko̱ri danɛ ci tuɔɔk ca nath cuɔp kɛ 5000. Ca kɛ näk kä ji̱ Gaza kiɛ kä Palestine kä ca nɛy ti cuɔp kɛ 4,400, ca kɛ näk kä Israel, kä ca ji̱ Israel ti cuɔp kɛ 222, ca kɛ pɛc kiɛ ca kɛ kɛp kɛ buɔ̱m, ji̱ Hamas kiɛ ji̱ Gaza, jiɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn ko bi lɛri bi kɛn kula cup gua̱n tin kɔ̱kiɛn banɛ ci wä rɛy lɛr mɛ dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Cu pɛl ɣöö bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn ɛn lɛr ɛmɛ. Ɛn lɛr ca lat ɣöö ca nɛy ti cuɔp kɛ rɛw ti di̱t ti te ram kɛl tëëk kɛ run 74 kɛnɛ ram mi dɔ̱diɛn mi tëëk kɛ run 35, kä mɛn, ca kɛ lony gua̱a̱th ëë ca kɛ kɛp ni kɛ cäŋ kä 7 kä pay wäl ruɔ̱n 2023, kumɛ min te rɛy wec kä Gaza kiɛ Palestine. Ca lat ɣöö ca nɛy ti cuɔp kɛ 4,400 ca kɛ näk kä ji̱ Israel, kä ca ji̱ Palestine ti cuɔp kɛ 5000 ca kɛ näk ɛ ji̱ Israel rɛy ko̱ridan ëë ci rɔɔdɛ la̱t. Ca ruac mi lat ɛ ji̱ duël wal kä Gaza, nath tin kɔn tin tuɔm kɛ ji̱ Gaza kiɛ nɛy tin kɔn diɛɛr kɛ ji̱ Gaza rɛy wec kä Gaza ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö ci kumɛ Israel kɛnɛ Lebanon rɔ̱diɛn dua̱c mac bä kä keydiɛn kɛ ɣöö ji̱ Lebanon cuŋkɛ kɛɛl kɛ Hamas, kä cu nath in cual kɛ Hezbollah bä ci kɛn rɔ̱diɛn dua̱c mac bä kɛ ji̱ Israel. Ca lat ɣöö kɛn nɛy ti kɔn la wi̱i̱ Arab ce̱tkɛ min te Syria, Lebanon, Turkey, Iran, cu min Russia ca lat ɣöö kɛn cuŋkɛn kɛɛl kä Hamas, Hamas ëë näk ji̱ Israel kɛ cäŋ kä 7 kä pay wäl ruɔ̱n 2024. Ca lat ɣöö ci nɛy ti ci tɔ̱tɔ̱ cikɛ mɛ ci kɛn kɛ gua̱l kɛ ji̱ Israel kä key ɛn da̱a̱n te kamdiɛn kɛ ji̱ Israel. Ca lat ɣöö nɛnɛ ca naath ti cuɔp kɛ 40 ca kɛ näk kä Lebanon, ɛ dec ni Israel, kä ca tëc dec ni kiɛn tin te kä key kam Israel kɛnɛ Lebanon ca kɛ däk ɛ ji̱ Israel, kä ca naath ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ bɛ ɛn wi̱ni ti te kä key ca kɛ jakä jaw bikɛ rɔ bar guäthni kɛn diaal naath tin kɔn ti la ji̱ Israel kɛnɛ naath tin kɔn ti la ji̱ Lebanon kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmi ca gua̱a̱th ko̱o̱r nɔmɔ, cɛ tuɔɔk ɛ riɛk ɛmɔ. Nikɛ mëë kua ko̱o̱r tok nɛy tin ca lony ɛ dec ni Hamas kɛ ŋuan. Nɛy da̱ŋ rɛw tëë ca lony kɛ nhiam ɛ raan kɛnɛ nyaadɛ ciek kɛnɛ nyal ti la ji̱ America, ɛ kɛnɛ tëë kɔn dee kɔn lony kɛ nhiam kɛ juɔk ëë ci wä. Kɛ jɛn juɔk ɛmɛn tämɛ pan ca nɛy cuɔp kɛ rɛw ca kɛ lony kä nɛy tin ca lony kɛ mandɔɔni kiɛ kɛ nɛy ti dɔŋ ti la di̱eeni mɛn da̱ŋ rɛw ti ram kɛl kɛ run 74 kä ti ram kɛl tëë kɛ run 35. Kä kɛ ji̱ Israel kɛnɛ ti tɔ̱. Ca lat ɣöö ŋotdɛ ti nɛy ti cuɔp kɛ 200 tekɛ jɔ̱ɔ̱r kä kɛ nath tin ca naŋ kiɛ ca pɛc ni kɛ gua̱a̱th ëë näk ji̱ Hamas nath kɛ jɛ kä Israel. Gua̱a̱th ëëdan ëë ŋut kɛn dɔŋ ŋut kɛn gaat tiɛɛni kä näk kɛn ëë diaal tin kɔn tin te rɛy wec kä Israel kä keydiɛn kamdiɛn kɛnɛ Gaza. Ca lat ɣöö ci kuän cɛ cop kä Gaza kɛ duɔ̱ɔ̱p Egypt. Ca lat ɣöö ca thurbiɛl cuɔp kɛ 20 cikɛ cop. Kä kɛn thurbiɛl 20 ca lat ɣöö ci kɛn naath ti cuɔp kɛ milion 2 ci kɛn kɛ dee luäŋ kɛ mi mi̱th kɛn kɛ. Kä ca lat ɣöö bä ca thurbiɛl kɔ̱kiɛn ti cuɔp kɛ 40 ca kɛ jakä ja̱ cupä. Kɛ jɛn juɔk ɛmɛ, kɛ ɣöö dee kɛ naath, dee kɛn kɛ luäk. Kɛn ji̱ Gaza ca lat ɣöö thilɛ kɛ internet, thilɛ kɛ karabɛ, thilɛ kɛ pi̱w kä thilɛ kɛ kuän kä thilɛ kɛ wal. Ɛ rɛy wi̱c kä Gaza kɛɛliw ca lat ɣöö cɛ wee tɔt thilɛ mi cuali karabɛ kiɛ pi̱w kiɛ kuän, ɛ jɛn mi kuay lɛ go̱r ɛn tämɛ dee kɛ luäk kɛ ɣöö dee naath in kɔn tin te wi̱ni, dee kɛn kuän dee kɛn jek. Kä nath in kɔn lua̱k kɛ nath in kɔn ti ci rɔ̱diɛn bar rɛy wec kä Gaza tin ci wä kä South gua̱a̱th ëëdan ëë ci Israel cɛ kɛ jiök ɣöö jian rɛy wec kä Gaza kɛ ɣöö Gaza ti nath in kɔn tin na̱k kɛ ji̱ Israel ti kɛ rɛydiɛn la nɛy tin kɔn a ji̱ Hamas. Ci ji̱ Israel cikɛ nɛy tɔ ci kɛn kɛ jiök ɣöö wiaa kä South gua̱a̱th mi ba yɛ wä luäk thi̱n. Jɛn gua̱a̱th dan in kuakɛ lɛ luäk thi̱n in tämɛ ɛ kumɛ Egypt kiɛ kumɛ wec muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Ci kumɛ United States cɛ rɔɔdɛ mat kɛɛl bä kɛ kumɛ diaal kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bikɛ ji̱ Gaza kiɛ ji̱ Palestine tin kɔn in te rɛy däkä bi kɛn kɛ luäk kɛ kuän kɛ wal kɛn tin diaal kɔn in go̱o̱r kɛn kɛ tin dee raan dee rɛ tek kɛ kɛ. Ca lat ɣöö nɛy tin kɔn ti ci duɔth rɛy wec kä Gaza kɛ nath tin kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Hamas kiɛ nath tin kɔn tin la ji̱ tɛr ji̱ Israel. Nath tin kɔn ti la mic lɛ kɛn ka dueec rɛy duëlikiɛn ɛ ti gaatkiɛn tekɛ thi̱n. Kä bi kɛn ji̱ Israel bi kɛn kɛ bok kä kɛ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kɔr kä mi wä ji̱ Israel wä kɛn ɛ loc ɛn ko̱r ɛmɔ. Bɛ tekɛ gaat ba wä jek rɛy duël tin kɔn ɛ ca däk ɛ ji̱ Israel. Kä ba ji̱ Israel ba kɛ jiök ɛ yɛn cia mi jiɛk cia jɛ lat. Kä nath tin kɔn in kulɛ tekɛ gaat ci kɛn go̱o̱r ɔ gaatkiɛn kɛn mɛnkiɛn dee kɛ jiɛn rɛy ko̱r ɛmɔ. Ku kɛn ko̱r lɛ tɛr ɛ ti gaat tekɛ thi̱n duec kɛn mec ti di̱t ɛ ti gaat tekɛ thi̱n. Ɛn ɛmɔ derɛ kula ko̱r mi gɔaadi ca lat ɔ ko̱r ɛmɔ ɛ ko̱r mi jiɛk. Kä nath tin kɔn la wuni ji̱ Hamas ci kɛn diɛɛr kɛ gaatkiɛn kiɛ kɛ mɛnkiɛn. Kɛ gua̱a̱th dan in ka̱n duël ka̱n däk la ji̱ Israel la kɛn warɛga ni a jek kä la kɛn naath a yɔt kä bä bikɛ naath jiök ɛ wuɔcɛ rɔ̱dun rɛy ti̱ny tɔ̱tɔ̱ kɛ jɛn kɔr mini ti kɛ ɣöö bakɛ jɛ däk ɛn duël ɛmɔ. Kä ji̱ Israel ci kɛn mac a yɔt bak la kɛn mac a yɔt ɛn ni mi ca mac nɛn mi ca yɔt ɛ rɛy duël ɛmɔ bi kɛn gua̱a̱th bi kɛn kulɛ lot kɛ yɔm mi ca wä wa duël wa jɛ guil gua̱a̱th dan ca jɛ bok ɛ ji̱ Israel ba jɛ jek ti gaat thi̱n kä ti mɛn thi̱n kä ti wuni thi̱n. A jɛn mi go̱o̱r yɛn a wä pek naath wen ɛ ki̱n ni da̱ŋ dhieec nɛy ti ci li̱w kä ji̱ Gaza. Kɛ ɣöö nɛy ti kɛ naath ti ci gäk rɛy duëli ti ca mi go̱o̱r jiɛn kɛ ɛ gua̱nikiɛn kiɛ naath tin kɔn ti la diecnikiɛn rɛy wec kä Gaza. Nɔmɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan a wä naath kɛ mi wä kɛn kɛ mi li̱wkɛ. Gua̱a̱th dan ɛ kɛn ko̱r kɛn ɛ ni tuɔɔk mëë ca ji̱ Israel mëë ca kɛ näk ji̱ Israel dualkɛ kɛ lo̱ŋ ɛ nath tin kɔn te la Muslim kiɛ nath tin kɔn la ji̱ Gaza. Dee yɛn nɛn kä thur in kɔn tekɛ kɛ thur kɛ rot in wi̱i̱ car tɛɛ lɔcdiɛn ɛ lo̱ näkdiɛn kɛ ji̱ Israel guic kɛn ɛ yɛ mi gɔaa kui̱c kɛn ɛ bɛ lɛl lɛ luaar riɛk kɛ kɔrɛ kä mi ci ji̱ Israel ci kɛn ɣɔn ɣöö bikɛ nɛɛkiɛn a bi kɛn kɛ nyɔk luc jɔk. Ɛn ji̱ Israel duɔ̱ɔ̱k wäkɛ kä ko̱r ɣöö tëëkɛ nɛɛkiɛn cop kɛ 22 ti ca naŋ kiɛ ti ca pec ɛ ji̱ Gaza kiɛ Hamas. Ɛ jɛn ɛn da̱a̱n ɛn jak ko̱r ko̱ bɛ di̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ cäŋ ni mëë la ji̱ Gaza kiɛ ji̱ Hamas la kɛ nɛy rɛw ɛ luny kɛ kɔr juɔk kä mɔ ca la rɔ nɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ mi jiääk dɔ̱diɛn bi kɛn ɛ nyɔk ɛ cäp kɛ jɛ kä ji̱ Israel. Ɛ jɛn la kɛ nɛy rɛw la kɛn ka luny kɛ ɣöö kɛn ti kɛn kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn kɛ luny kä naath diaal kɔn tin la ji̱ Israel tëë ci kɛn kɛ pec. Ɛn nɛmɛ ca lat ɛ riɛk kɛl mi wee kɛn ɛ ci ji̱ Hamas kiɛ ji̱ Gaza ci kɛn go̱r bi kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kɛ lony bɛ ŋua̱a̱ŋ a ba wec kɛɛliw ba jɛ däk ɛ ji̱ Israel kɛ kui̱ nɛɛnikiɛn in kɔn in ca naŋ ɛ ji̱ Hamas kiɛ ji̱ Gaza. Kɛn nɛy ni kɔn te rɛy wec kä Gaza ci kɛn diɛɛr kɛ tëkädan kiɛ kɛ kuɛn in dee cam ɛ nath in kɔn ti la ji̱ Israel kiɛ nath in kɔn ti la ji̱ Gaza. Ɛn tämɛ cäŋ ni kuän nan thöpkɛ kɛ kui̱ luäkä ca lat ɣöö kɛn la kɛn a go̱o̱r dɔ̱ŋ dee kɛn ɛ yar. Cäŋ ni mɛ thöpkɛ ni ɣöö dee naath dee kä lonyɛ kɛ ɣöö gua̱th in nhiam cikɛ naath ci kɛn kä lony kä kɛ kɔr ci kɛn nɛy cuɔp rɛw ci kɛn nyɔk lony la nɛy ŋuan wi̱i̱ nɛy ti 22 ca lat ɣöö nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cäŋ ni mɛn ca Israel ca jɛ kueth duer ɛ ji̱ Arab world kɛɛliw ɛn ɣöö mɛ lät kɛn ɛ i̱ ɛ mi jiääk cɔl kɛn ɛ i̱ ɛ invasion kiɛ wä kɛn mac ni wec ji̱ Gaza. Ji̱ Gaza kiɛ Hamas kɛn ɛ asin kɔn in tekɛ duer kɛ nhiam tin tuɔɔk kɛ riɛk nakä naath ɛ te tiɛni ŋuɔ̱t kɛ gaar tiɛni da̱k kɛ duel waŋ kɛ naath kiɛ cuäth kɛ naath tec tini i̱ kɛ kui̱ kɔn ɛ tɔ̱ kɛ ji̱ Israel. Ɛn ɛmɛ dee ram mi gɔaa. Nɛmɛ ɛ ciaŋ mi ci rɔ lot mi ca dee min nhɔk ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn. Duundɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn tha̱a̱ŋdiɛn ci kɛn diɛɛr kɛ ɣöö mi ca yɛ näk ci kɛn ɛ diɛɛr thi̱n. Mëëdan dɔl kɛn i̱ töök gua̱th ëëdan ëë na̱k kɛ ji̱ Israel ɛn täämɛ ci tok cɛ kɛn ca wi̱i̱. Bi kulɛ gɔaa i̱di ji̱n bi mi jiäk bi la̱t bi guic ɣöö ca mi jiäk ca bi lät kä ji̱. Nɛmɛ riɛk mi ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣöö nɛmɛ tuɔɔkɛ rɛy wec kä Gaza kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä cikɛ ji̱ Gaza tin kɔn ti la civilian kiɛ ji̱ wec baŋ tekɛ riɛk. Ni tekɛ riɛk kɛ nath tin kɔn la dee ni ji̱ Gaza. Nɛmɛ jɛn raan dee yɛn liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca dee ni ti cop kɛ 50, ca ni naath ti cop kɛ 50 kä ji̱ Gaza ca kɛ näk, kä ca ni naath ti cop kɛ 400 ca kɛ näk rɛy wec kä Israel. Nɛmɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɛ naath kɛ naath ti la nɛ Kuɔth ti ca dee mi näk duŋni ɣöö ci gua̱n jiäkni. Cɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi naath bɛ li̱w kɛ jɛ cɛ jɛ go̱r. Cikɛ naath tin kɔn tekɛ lua̱ŋ ɣöö dee kɛ riɛk mɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ naath tin kɔn la ji̱ Gaza kiɛ Hamas. Kɛ kɛ naath tin kɔn tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ kɛ naath tin kɔn ci naath ci kɛn kɛ pec. Kua ku ji̱ Israel kukɛ nɛ kɛn kukɛ nɛ lɛ guic kui̱c wec ɛ na̱k kɛ kɛ ɛ ji̱ Hamas. Nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ŋ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk mi use cɛytanɛ kiɛ use ni Arab world kɛ jɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ciɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ɛ jɛn da̱a̱n di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca nɛy cop kɛ rɛw ti man di̱i̱ni ca kɛ luny nyɔk ɛ ji̱ Hamas, kä ca kɛ luɔ̱c ciɛ mani kiɛ rɛy wec kä Israel. Kä ci Israel bä ci lɔcdiɛn cɛ tɛth ɛ cäŋ ni mɛn ca ka̱m nɛɛkiɛn cop kɛ rɛw. Ŋot ɛ bä thiec kɛn ɣöö nɛy ti ki̱n 2000 ka̱ni, nɛy ti 2000 ca pɛc ka̱ni. Go̱r kɛn nɛy diaal ɣöö dee kɛ luny rɛy yieen mi ca naŋ thi̱n kɛ ɣöö dee kulɛ tekɛ gua̱a̱th mi dee kɛn ko̱r dee kɛn kulɛ pɛl kɛ jɛ. Nɔmɔ ɛ kɛl mi ca lat ɛ kɛ nath kɔn la ji̱ Israel. Ɛ nath kɔn la ji̱ United States dee ni kɛn cikɛ wä gua̱a̱thdan mɛn la key ji̱ Israel kɛnɛ Lebanon. Kɛ ɣöö ci kɛn go̱r bi Lebanon bɛ mac bɛ la dua̱c ji̱ Egypt, ji̱ Israel kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n i̱ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban lɛ jɛ kɛ lɛr in kɔ̱kiɛn in kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ rɛy jam. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuan ɛ kɔ̱kiɛn kɔ bi yɛn lɛr in kɔn bi yɛn kɛ kula liŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th da̱a̱n dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n bia tekɛ mal. Bye bye.